Hello, hello, mic check, mic check. Sorry, sorry, mistake wngwi thangkha. So, khe lok bai tongbai kaham da, haino twi taja ta ekdom fresh kochi kochi mal ni video. So, khe lok display photo nugwi mankha na Kormoti ni. Aboni ni bumung ang norok no saliya, norok sini nadi mukhang nai no. And so, khe lok borok suprak laimani khorang norok kisa khwnai nadi, borok sajak laimani poila poila mane internship khaimani ta abo khe kisa misa sajak laio. Mane amtwi ta khaidi, sok sidi, amtwi rok salaio. Hwnkhe norok poila swkang proof ni bagwi khwnai nadi pura, pura thas khe. Mang sa. Aya. Sa. Sa se. Saya ko sam thu ko. Kono khora. Khora di. Kono khora di stui rano. Songkhe lok aswk khe suprak jakha, a bwrwi ni dukho kosto norok khorang khwnai bujino mankha na. Songkhe lok tabuk norok comment khaisa di, norok a bwrwi ni nukha nukha nukya khung. Songkhe lok nukya khung khe kunu wana kwrwi, link rijak tongni comment section tai description box o naidi thi. Enjoy it, man. Bebe. Ei, nini sipak tamoni aswk mwnam, nwng tamo sipak suya da, nini a sipak 12 bosor, 13 bosor mwnamwi tongkha, sui kisa nwng sikmu sildi, sikmu silbai khe nwng sipak ekhrik di, ei, sipak ekhrik bai khe nwng kisa nini bao bai thangwi nwng khoijak di, ha?